Wénten Sang Hyang Semara. Kawéntenang Sang Hyang Semara wantah sarana pangalimbak pamargin kauripan. Sida ngawinang kaulengan taler kaduhkitan. Sajeroning maraga jadmi. Wénten né malinggih ring parajana sami, wantah anggén ngruruh kawigunan sané mapuara ayu. Wantah paican Betara. Riantukan punika wantah paican Ida Sang Hyang Maha Kuasa, kasukserah ring sang sané ngawigunayang manados ala kalawan ayu. Becik antuk katitenin. Nah, nika sandang becik sané pacang titenin iraga iriki ring jagaté rikalaning nglarang sané mawasta grahasta asrama. Maguna ring jagat sami. Janten sampun pacang mapikenoh ayu ring kauripan sekala miwah niskala, ring kulawarga miwah paiketan jagaté sami. Yéning iwang dados letu. Yéning pradé iwang antuka ngawigunayang, kacaruban déning buta kala tan wénten pabersihan sinah pacang dados letuh. Ngawé buta maring jagat. Dipunapiné sida nglimbak sangkaning paiketan ring jagaté, manados wicara sané ngawé biuta kabiahparan jagat. Darmané anggén nasarin. Punika mawinan sapatutné darmané anggén nasarin sakadi bacakan catur purusa arsa, darma, arta, kama, lan moksa. Janten patut nénten pacang ngrabéda. Janten sampun kaparisuda, makapakayunan nuju pamarginé sané patut riantuk déwa ya, kala ya, buta ya, tunggal genahnya. Sinah sampun nénten ngawé huru-hara, ngawé pakéwuh jagat, bilih-bilih sida ngawerdiang kauripan ring jagaté. Ya.